Hello, ka YouTube viewers so se ka zanaw salam ka hinboli na hi. Hichi video ako na hi itabang thui na ngay ha diu ham tiay le. Numay nat thikang ahilaw le white discharge chungchang part 2 ka hinse ding hi e. Numay tam ta adinga Dr. Chilo be azong inumay hinalam a ha sat na itu ho hi izat ham khat hichi ka thuseya ko na hi head video kizanding dan le mala ding dan zong. Ihet do dio hi kinep na lenta pumai chi video hi ka hinsim a hi Dr. Jose dan in numei a ko na tuinang pot kiti hi naw sen lai a pat in akinei tai ti cho hi chi chu hung kinei a thi kan to ka a menopause a hi lo le te chan ge ya hi numei hon kinei a hi tin a seu na hi a hin tui nang pot kiti hi chini in au min na akibang pun khat hiai le thikang kim khat hi doctor ki vet sa ngai lo ne zong ngai lo normal a hi tin zong an heu hitin kim khat chu hi le doctor ki vet sa keu hi lo wa naw bu sul chan ge a zong hi la do ngai zong a tin zong doctor hon aseu na hi ai le thikang kiti hi ipi ham ti hi chom chakhat hin seng katin numei zun tha na mun a private part a pat a tui nang hung pot do na a ha a hi lo le akang hiu a tui nang off white na chi hung pot do ho ki sei na a hin na doctor khatin a sei dung zui hin ikam sung wa chil nang tabanga hi na zun tha na lai a zong hi tui nang hi a ding mong a hi angai na a hi normal a hi tin zong a sei na hi numei ho hi ita saw ki khel dung zui in ai chi private par a tui ho zong hi aka le a tui a chim heu in aka le akang in aka le akhal na ai lo le hathim in tin aka le off white ichi ita saw hormonal changes ta sa a ki khel dungzuya hi a color zong hi a dan ho zong hi atui a hat dan hui hung ki khel ji hi tin a seu na hi ai le white discharge hin ipi na ato ti hi seu te point number 1 na white discharge a hi lo le thikang hin private part hi na a kunin avengin na hi ati na hi zun tha namun dam theina apien asuzol in hichi asu zol ji hin nu pa ki polna sunum injong apange tin doctor hon aseu na hi number 2 na hin poimo ma thikang ahung tam pot ting le na white discharge hi tampi ahung pot ting le hin itabanga mala di ham yong hi sei ki rute doctor khat sei dung ji in thi hi thikang katina hichi thikang pa hi tampi apot zong le numei ngei na hi normal e tin ase na hi white discharge hi alhang pya se ding a ni khat le hin 4 ml hi pot do ji a hi tin ase na hi vet sa ingena 4 ml ni khat a hi white mens hi pot the he tin hai 4 ml hi le hi chan bep seu hi na chan hi pot ji hi hichi white mens hi thinei masang le thinei zo in atam nom in a hin hichi hi normal a hi tin asei ki din a hi 3 na hin nawop lai le atam in numei nawbu ki honsung evaluation period sung in zong atam nome tin asei na hi ama sa video ayong chun new khat kana sei ta in repeat zong hungumin tin 4 na hin nupa ki pol nom na thanop na sex drive hi numei hon anei phat le na numei hon nupaki pol na lama thanop na nei phat zong le hin hi chi atui nang ho hi atam pot do no me tin zong aseu na hi chule 5 a hin naw vop lo na ding a contraceptive pills lo ine layu zong le hin atam no me tin zong aseu na hi 6 na achun antibiotic lo ine lai le zong atam nomin a hi tu hin white discharge white mens tu iti ahung phat le doctor izot diu ham ti hi anaveki rute point number 1 na
thi kang chu 4 ml sanga ahung tama hi le chilang pe hi ahung ge ya chule to dap ki thap angai lew a elule panty liner chan ge man ahung ngai ting le na stay free tabang man ahung ngai ting le chi phat le chun doctor ki vet sa nga ye tin jong ase na hi number 2 na chun arong jong hi sayu te om arong jong chu hung eng ai lo le hung dup that thut asen asen jong hung pot do tha na hi chi ho hi ahung teng le hin doctor zot nga ye ti na hi 3 na chun bong noi asit teng le aha ji to bang a teng le doctor zot nga ye fungal infection hi mai the hi 4 na chun jun tha namun apoma chule abol aphol chip chep teng le doctor ki vet sa nga ye 5 na chun white discharge hung pot do chu ahung pot do teng le na na sa a hi le doctor na zot anga ye 6 na chun white discharge pot pet a na kho asi a na ti akilip sep supa na ti no mo teng le hin doctor na zot anga ye 7 na chun white discharge chun ahlang pia nam anei be se lo hi in hilaya hin anam se ahung hi ana aban le teka na nga hingnam to bang a hingnam a hinneya uilet lut ho ahung pot do ting le hin anam selet lut nga thunam ti ho ta bang hi ahung ting le hin doctor na ki vet sa nga ye chuban le nam se the thu keu hi lo a zun na tha phat le na zun tha namun anat a hi le doctor na ki vet sa nga ye chilaya doctor nu seidan hin bacterial infection dingin gin cha da hi atina hi aji chu numai atam zo hin alhang pi a nupa ki polna anei zo ting le hi tabang ho hi a no min na nam se thunam ding na hi chi ho hi infection zong hi the hi je chun doctor naga zo tengule doctor hon asunga koilut ding lo zong nan pi mai theu a hi lo le ni sagi sunga nu pa ani ding ho zong hi na hin pi ding a hi ati cho hi chi phat le chun hi chi lo na ne sung siu wa chu ni sagi sunga chu sex na nei lo diu a hi tin zong ai seu na hi 8 na hin hichi thi kang pa hi normal lowa ahung tiang le hin athi kang pa hi tuinang tabanga ding ai wanga aha ding ati chuna aban le hung na ding anat keu hi lovin private part zong hi apom theye ti chu hi chi phat le hin sex a ko na zong kilado thei a hi in na sexa ko na kila do thei keu hilowa towel ho midang to towel kitan a ko na hi jong hi kila do thei hi in aji chu towel ikithi ting le hoi lai la ham kidep a kikithi ji hi cho na aban le swimsuit apoi mo swimsuit a ko na jong hi numei hon kikila do thei ti chu numei nat na hi tu in example in swimming pool atam ta na hi park la na ecoland gohati azong a umin swimsuit somnga a ipi le swimsuit chu chomkhat ikize laisia chu kikya thei hi chom hi che chu anakya ama sa ho chu numeinat nei an hi kha tai le enjong kikela do thei hi cho ho jong hi pilwang ma anga ye tin jong ai seu na hi 9 na koi tabang chu nupa kipol lai kipol zo a thi apoda hi le phate cha a ki vet sa anga ye tin ai seu na hi tu ni in nang ho request che numei private part a ko na thikang a hi lo le numei nat ka hin sei thei chan chu hi chi hi hin tin
nu mei hon iding changma ma diwa hi na thin na hin ho iman diu angai in underwear panty ho hi phate cha a nisa a phoi ta I pho got dingona I pho got ting lo le I pho got lo van nam tep tu ba I kitchen ting le fungal infection jong a the na hi cha ku na chu nu mei na dei lo le to tha to pe ti hong ki nei the hi na aban le hi to ka hin se a ku na chu eima hindan ai lo le ita sa chung a problem inei ho chu ikigel do thei diu chu le idin munu chu I condition nu chu ikhet thim thei ding wa hi o ke ya hi normal nai ke ya hi doctor zot angai te ye ti ho jong chu in het chet diu kata asane ne hi le tu ni a ka sei thei chan chu hin tin aban ki ting le request dang ho ka hin upload ki dinga hi na dam sel ta